Tiga buah ISO tank oksigen nang berisikan sebanyak 56 ton liquid oksigen nang dibawa menggunakan kapal wan diturunkan di Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, Banjarmasin, ternyata kada bisa untuk memenuhi persediaan liquid oksigen dalam waktu lawas di rumah sakit di banua ini. Sehingga perlu adanya penambahan liquid oksigen lantaran 30 tabung tersebut hanya bisa digunakan untuk 2 hari. Tiga buah ISO tank oksigen nang berisikan sebanyak 56 ton liquid oksigen nang dibawa menggunakan kapal wan diturunkan di Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, Banjarmasin, malam Senin 25 Juli 2021 ternyata kada bisa untuk memenuhi persediaan liquid oksigen dalam waktu lawas di rumah-rumah sakit di banua ini. Nang kaya di Rumah Sakit Daerah Sultan Suriansyah, liquid oksigen tersebut hanya sampai hari Rabu 28 Juli 2021. Setelah itu harus mencari lagi untuk memenuhi persediaan tabung oksigen di rumah sakit nang berada di kawasan Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan tersebut. Kurangnya persediaan liquid oksigen ini dipadahkan Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi, S.H., M.H., usai rapat bersama Komisi 4 DPRD Banjarmasin nang dihadiri unsur pimpinan di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin, tengah-tengah hari Senin, 26 Juli 2021. Juru bicara Satgas COVID-19 Banjarmasin ini pun menegaskan, bila Rumah Sakit Daerah Sultan Suriansyah mendapatkan liquid oksigen nang diisikan pada 30 tabung, sehingga perlu adanya penambahan liquid oksigen lantaran 30 tabung tersebut hanya bisa digunakan untuk 2 hari. Mahli Riyadi berharap liquid oksigen tersebut kada akan kosong lagi. Dapat, ya, kita dapat di Sultan Suriansyah dapat, ya. Banyak dapat apa? 30 tabung, salah. Oh, ini. 30. Nanti nambah lagi kan perlu. Mudah-mudahan tidak kritis lagi, krisis lagi. Untuk 2 hari aja tuh, Bang, lah? Ya, cukup untuk 2 hari saja itu. Sampai dengan hari apa ini? Hari Rabu. Ya, Senin, Selasa, Rabu harus minta lagi. Sebelumnya, PJ Gubernur Kalimantan Selatan, Safrizal Jayat A, di sela-sela menyambut kedatangan liquid oksigen di Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, Banjarmasin, malam Senin 25 Juli 2021, madahkan tiga buah ISO tank oksigen nang berisikan sebanyak 56 ton liquid oksigen nang dibawa menggunakan kapal wan diturunkan di Pelabuhan Trisakti Bandarmasih, Banjarmasin ini kada bisa dibeli secara perorangan atau kada dijual bebas, kecuali telah memperoleh rekomendasi dari dokter. Menurut Safrizal Jayat A, liquid oksigen ini akan disalurkan ke rumah sakit baik milik pemerintah provinsi maupun kabupaten wan kota. Memperoleh kuota, kuota disalurkan ke rumah sakit-rumah sakit, rumah sakit, apakah itu rumah sakit pemerintah provinsi atau pemerintah kabupaten, yang bayar pemerintah provinsi dan pemerintah kabupaten. Ya, sebahagian dibayar oleh Kemenkes, apa, penyaluran dari Kemenkes.